Right, Ngcobo 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 0, Sundowns 1. My brother, how do you feel about the game tonight? Game namhlanje, eish, wazini, iPirates, the main problem ukuthi besingana i-middle fielder. Yeah, wabona, i-middle fielder yethu ibe separate, uNdlondlo abengekho. Besicabanga ukuthi okay, fine, uNdlondlo ubulala ama yellow cards, but besicabanga ukuthi uzofaka uMakhehleni, wabona. Yeah, Makhaula, yeah. uMakhehleni. Akimonana sebenchini. Yes. Yeah, besicabanga le nto lo because that guy ampudile for this game. Umpudile under pressure because it's a big, I can say it's a classico, it's a classico game. Well, lapho sithola ukuthi sikhawatheke emidlilini. Well, abo Marcelo abamnandi lapha. But nikhawatheke emidlilini no team ngaphandle. Why ningamfanga u-team ngaphandle? Team, masithi ukuthi masithi u-team, he come from injury, simnika ama game time nyana afinyana, not game time, well, simnika ama minutes nyana ukuthi adlale. At least ngabe nimnikeza 15 minutes, 10 minutes. Yeah, okay. Maybe bezoba great, yeah. Okay, fine. The coach decided to give that guy a chance, number 30, give that guy a chance. But umnika a chance ku game enjani? You understand? Yeah, that's the problem ukuthi hlangane nayo esisweni. Re kopane le yona mahareng e le horeng e re khawathile for now, wa bona. No, thank you very much, man. All the best in this game, eh? Thank you. Hayi, sizabona next game. Thanks.